2024 hari Kamis sore, jam 4 sore. Gelombang laut dari barat dan arah angin pun dari barat ke timur. Sekarang lagi disertai juga dengan hujan, gelap, hujan. Semoga pelayaran ini diberikan keselamatan hingga sampai tujuan. Amin. Ombaknya loh, putih-putih. Empat meter, 5 meter. Sulawesi ya sudah terlihat gelap, mendung tebal, bahkan sudah hujan. Ini terpantau dari lampu kapal kanan ya, lampu kanan kapal kami. Saya berputar ke arah lambung kiri kapal. Sementara saya ambil dari jurusan kapal ya, karena juga kondisinya hujan, jadi tidak mendukung untuk di dek kanan atau dek kiri atas. Tinggi ombaknya 5 meteran. Untuk perjalanan pelayaran ini masih dalam haluan 262 derajat arah ke barat, belok ke selatan sedikit. Sudah 4 jam saya jaga tadi, tidak terlintas kelihatan ada kapal, jadi hanya kapal kami sendirian. Kita tidak bertemu mau passing atau ada yang menyalip dari belakang jika tidak ada kapal. Kemungkinan masih pada berlindung untuk sementara, atau
Wah, ada sinyal masih.